Píratar eru fylgjandi lögfestingu meginregla umhverfisréttar og styðja heilshugar að þeir sem menga beri sjálfur kostnað á því að fyrirbyggja og koma í veg fyrir mengun. Við viljum fá ferðamenn til landsins til að fá gjaldeyristekjur. Hins vegar ráða náttúruperlurnar okkar misvel við álagið sem fylgir því að fjöldi ferðamanna æðir þar í tugþúsundatali nokkra mánuði ári. Í stað þess að hefta verulega aðgang eða loka þessum stöðum, þarf að útbúa þannig aðstöðu á helstu ferðamannastöðum landsins að hægt sé að minnka skaðan og stjórna betur álaginu. Umferðastjórnun og sterkt og gott undirlag.